Я оңгосын жора оқа кірсен ғой. О, рахмет жора, сен де жеткерсін. Оқуға кірген адамдардың эмоциялары. Я оңгосын жора оқа кірсен ғой. Естідің бе жора? Рахмет жора, кірдім ғой ақыры. Оңгосын жора оқа кірсен ғой. Англияны айтып отсам ба, Москваны ма? Я өземіз бітке. Кірдім, 5 жерге де кірдім ғой, бет жоқ. Енді ойлап тұрмын, Англия ма, қайсысында оқысам екен. Әйтеу оқимын десем жер көп қой, өздері шақырып отыр. Оңбасын жара оқа кірсен ғой. Рахмет, шайдан бері жүрсе аш болып тұрмын оқатта. Оңбасын жара оқа кірсен ғой. Кірдік қой, кірдік. Просто нол деген жері бар да. Е? Папамам биыл менімен жарыс тапсырып еді оқуға, бір группа түсіп қалдық. Енді группаның баласы болып қалды да. Оңбасын жара оқа кірсен ғой. Рахмет жара. 5 жыл дегенде жолда кірдім. Ол жылап не аласың ол? Оны шеш қайтан. Оның көзжастары бар. Студентлер 6-шы күні үйіне қайтқанда, ана бала қаяқтан мына балаң жатсын қарасаң, нөксін келгелі жатыр ғой. Ей бала, тұрса, тұрса жата бермей. Ана алайды істегенім азанда ғой. Ана жайлардың түскен жерлерін сыпа шеш. Осындай бір демалса келгенде пайдаң тигізсе, жаңа жерді аударуың керек, шөбін жауың керек. Ә, ит ау. Папа, оны бірінші күнге де үлгермейді жама ғой, бала. Тұрса, не қылып дей бермей жатпай. Тұрса. Я, ғазап. 6-шы күні ауылға қайтпай қойым керек. Ғар деген басып отыр ғой, мағыл жұмысқа. Нөксі жүргенде айтылды. Музыкин қасында жүретін бе көтірікке. Бірақ алтыншы квартирада бос емес еді ғой. Рекламаң бар, кола пепси болып кеткен, ішіп атпа, химикат қой тұрсын мен. Ана бір снэк деген не екенін біле алмаймын кеттік ей. Мама, нуе? Мәңгі болса бір екі икра кетейін да ертең оқуға. Жоқ, икра бастырмадым биыл. 2 жылдан бері ана квартираңа тасыдың ғой. Бір банкі қайтып келмеді ғой, бір банкі. Қасындағылардың бәрі ақылы үйіне тасып атқан шығар бәрі банкілер. Сен бір әбігер болдың ғой, адамның нервін шығарып сүмей. Өшір телевизорды тоқты құртып. Квартирада телевизор жоқ, азанда көріп алсақ болмайды ма? Өшір телевизорды. Қатарына қызыл бас жағып үлгерей. Қой деген деңге қойсын а. Шұқылама телефон, шұқылап келген жоқсан ба соны? Тиме салфеткеге тұрсын орнында. Уфылдама маған. Астелем яшым ма ол? Мама деме мені. Мен не қылаймын? Серік деме. Серік. Конкурсқа қатынасатын адамдардың түрлері негатившіктер. Өтірік аналар. Көрдің ба, айсынаға өтірік ал, ұлыма келіспей қалған жастар сіз. Сен ойламай да, сен. Ұлыма я ғой, өтірік. Өздерін танысыларына береді бәрін. Ал да. Ал мен ғой. Ә? Ал. Яна, сапшыне келді. Біздің конкурсымызда миксердің иесі болдыңыз. Құттықлаймыз. Негізі рас, мен сенетінім сіздің конкурсыңызға рас негізі, ә? Ой, конкурста подарка алдым. Не подарка? 50 мың сом. Жүрде айфон отқанда қуанатсам. Қаз экспертке сал айфонның ақшасын шығарып алмаймыз ба? Әр дайым поддержка беретілер. Ассалаумағалейкум Мейірбек аға, 2.5 сағат конкурсыңыз болды. Бәрі честный болды, көріп отырдым. Рахмет, бұл конкурста ұтамасам, кейінгісінде ұтаман. Ән неге өзі айтып отырсың? Туысқан ажаған ғой. Дым сезім жоқлар. Ассалаумағалейкум, сіз біздің конкурсымызда iPhone 13 Pro Max телефон ұтып алдыңыз. Құттықлаймыз. Ягода малинка. Мейірбек, Россияда рекламаны қайтып істейтін екен, иә? Рекламаны ма? Олар өзгеше қылып істейді. Қайтып. Давление огромное. Руки вверх. Нам iPhone 13 Pro Max тай. Давай. Жүре шықтай. Здесь все аксессуары есть екен, а? Да. Это какой магазин? Это бренд Мобайл. Бренд Мобайл? Это лежа. Молодец, пам-пам-пам. Өзгеше еді, а? Олай ішкі ап, Кореяда қайтып істеткен ая. Кореяңғы қызық қара. Кай-бай-бо! Асар, Мейірбек, Нойтеге бренд мобайлесі сон бөлік әжіп ассо. Аша! Сон мой! Молодец, сәлмен кіне ауады, бе? Алады өзіне тағылады, ә? Ауа. Ола мешкі ап, өзімізді қарегенде қайтып істеткен ая. Қадыңғы дейді? Қайтып? Қара. Өз қаридарларына ие болған бренд Мобайл сізді шақырып қалады. Біздің магазинімізде сіз іздеген телефонлар, аксессуарлар, колонкалар, телефон қапылары, офис телефонлары, зарядчик хамде наушниктер, хуласа сіз іздеген нәрсенің бәрі бар. Біздің мәнзіліміз Орайлық базары. Бренд Мобайл. Сенімді һәм сапалы. Өзіміздің қарегенге жетпейді ғой. Я готов малинку. Крутит головой, залетает в